Prezidente Repúblika hala'o enkontru ho delegasaun husi Komunidade Polítika Esterna Indonézia no rekoñese toleránsia iha Timor-Leste ne'e úniku iha mundu. Sesta-feira, loron 17, fulan Maiu tinan 2024, Prezidente Repúblika hala'o enkontru ho delegasaun husi Komunidade Polítika Esterna Indonézia iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Sekretária Jerál Sínodu Igreja Protestante iha Timor-Leste, Juliana Temporaza, informa, durante enkontru ho Xefe Estadu, ko'alia liu kona-ba oinsá moris ho dame no pás entre relijiaun sira. Nia hateten, iha mundu nasaun barak akontese problema relijiaun, maibé rekoñese katak iha Timor-Leste iha toleránsia entre relijiaun sira, no respeita relijiaun seluk, hodi hatudu ba mundu katak Timor-Leste ne'e úniku. Hato'o kona-ba oinsá moris iha armonia, pás nian, iha relasaun entre musulmán no kristaun. Ita haree iha mundu katak problema ne'ebé maka mosu ne'e sempre liga ba relijiaun nian. Maibé ita mós hato'o katak ne'e la iha problema. Iha parte Timor nian, ita apresia, ita mós respeita relijiaun sira seluk ne'ebé maka iha, ita mós hatudu ba mundu. Iha parte ida mós ita agradese Timor úniku, ita asina ona iha Fraternidade iha tinan 2022 tempu ne'ebá, ninia implementasaun maka oinsá ita bele hamutuk. Iha programa ida-ne'e, programa ba dala hitu nian, iha tinan liubá, husi pastór husi Katóliku, mak tuir, Padre António, musulmanu, Jarvis husi Amérika. No iha tinan ida-ne'e ba feto nian, lideransa feto husi protestante, ha'u reprezenta protestante iha Timor laran, toma, maibé ha'u husi Igreja Protestante Timor Lorosa'e, IPTL, no honra boot katak ami bele hela hamutuk ho diferente fiar, ho bele ko'alia hamutuk, oinsá ita bele kria, lider feto, kria dame no pás iha ita-nia komunitas ou sosiedade ne'ebé maka ita iha. No ohin loron ne'e, Prezidente mós haksolok tebes simu ami, nia mós Prezidente mós hatene loos kona-ba programa ida-ne'e, dala rua ona mai iha ne'e, parte ida-ne'e. No ohin mós hetan oportunidade, no konvite atu mós tuir programa ne'ebé mak iha husi Prezidente ba ohin husi Dolo Pride. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.